Dzień dobry. Ten widok za moimi plecami powinien Wam powiedzieć właściwie wszystko, ale jeżeli nie mówi, to ja Wam powiem. Dzień dobry, mówimy dzisiaj z Tokaju. Przyjechaliśmy na Węgry, żeby sprawdzić tegoroczne winobranie, zobaczyć jakie nowe wina powstają i co ewentualnie można zabrać do siebie do kraju. Zaskakująco poranki w tym roku w Tokaju nie są najprzyjemniejsze pod koniec września. Bywało tak, że było po 25 stopni, ale później w ciągu dnia przychodzi słońce, jest bardzo miło. Wstaliśmy rano, jedziemy na winobranie. Będziemy dzisiaj chyba zbierali furminta i harszlawelu. Na razie tak wygląda, że to malutko, ale tutaj jadą skrzynki, a później te pełne skrzynki pojadą do domu wina, żeby zostały odszypułkowane, zmielone, żeby powstała miazga, która później poddana jest procesowi fermentacji i po długim czasie mamy uprawnione wino. Winobrania w Tokaju nie wolno rozpoczynać bez dobrego śniadania, a śniadania w Tokaju nie należy rozpoczynać bez palinki. Bardzo dziękuję. Wasze zdrowie. Na zdrowie. Aj, dobra. W tej części papryki są najostrzejsze. Jak ktoś nie lubi bardzo ostre, to odrzucamy i bez tego kroimy. Jesteśmy w Tarcal w Tokaju, a za moimi plecami samo dobro, winnica Szojgu, która należy do winnic Sedmak-Borchas. W tej winnicy między innymi dojrzewają przecudowne muskaty, a za chwilę zobaczymy co jeszcze i co później trafia do butelek, które możecie spróbować. Takie kiści i takie kiści rzucamy na jedno. Będzie jedno wino. Ale jak rok jest bardzo dobry, to te kiści do jednej skrzyni rzucamy. Takie bardzo botrytyzowane kiści rzucamy do drugiej skrzyni i oddzielnie robimy wina. Z tej winogron, który jest mniej słodki, robimy zwykły późny zbiór, a z tej z dużo botrytysem będzie specjalna selekcja, Fürtwäller go też nazywamy. Jak Wam idzie? Bardzo dobrze. Świetnie. Cudownie. Oglądam, czy to się nadaje. Tak, jest bardzo dobre. Dobrze. Ale powiem Wam tak, nie jest lekka praca. Przez cały dzień takie zbieranie to pochłania dużo energii. Się schylasz i tym bardziej, że jeszcze trzeba to wszystko na piechotę nosić, ponieważ żaden sprzęt tutaj nie wiedzie. To jest taki prawdziwy kiść z furminta, gdzie już jest dużo botrytysa. Widać takie jagódki, które po deszcz pęknęły się i po pęknięcie już od razu się pojawi botrytys. Za kilka dni cały jagód będzie brązowy, a potem jak pogoda jest dobra, zaczyna się wysuszać i będą taki suchy już. A w takim stanie już możemy zbierać na wino asu. I tego zbieramy pojedynczy. Kobiety zbierają dziennie od 5 do 10 kg z takich. A to wygląda kiepsko, ale jest bardzo smaczne.
Ja w tym vlogu z Tokaju trochę mniej mówię, bo są tutaj ode mnie lepsi i mądrzejsi, a jest ze mną Szoni, właściciel winnicy Sedmak Borjas. Szoni, powiedz, jak w tym roku w ogóle udaje się winobranie w Tokaju? I u Ciebie przede wszystkim. A każdy rok jest wyjątkowy. Każdy rok jest inny. Ten rok zapamiętamy od tej suszy, co mieliśmy. Rok temu przed zbiorem modliliśmy, żeby skończył deszcz, żeby więcej deszcz nie padało, ale prosiliśmy do końca zbiory. Nie myślałem na tej zbiory, rok później, tylko za ubiegłoroczny. Ale tej susza trwało do teraz prawie. 2 tygodnie temu zaczynało tylko padać deszcz. Myślę, że dużo mniej winogron będziemy zbierali w tym roku niż ubiegłego. Susza dała się we znaki. Tak, to będzie ponad 30% mniej niż zwykle. Tak naprawdę warto o tym powiedzieć, że jeżeli znacie jakieś wina z jakiejś winnicy, to te wina nigdy nie będą takie same, bo każdy rok jest inny, bo tak naprawdę wino kształtuje pogoda. Pogoda, to jest najważniejsze. Deszcz, słońce. A ja powiem tak, jestem trochę mądrzejszy, bo ja już próbowałem wina z 2021 roku. Jest wyśmienite i o to chciałem Cię zapytać. Dlaczego te wina z tamtego roku, z 2021 są takie dobre, mają tak pięknie zbalansowaną słodycz i kwasowość? Ja to nie wiem, jak to jest, ale nie był najlepszy rok, bo bardzo długa wiosna mieliśmy. Pamiętajcie na pewno, że do czerwca mieliśmy bardzo chłodna pogoda. Tak. Wszystko było o miesiąc opóźnione, ale potem mieliśmy dosyć dobre lato, deszcz było, temperatury były i winogron dopracował to, co muszę. Nadrobiły to, co straciły. Nadrobiło to, co straciło, ale w kwasowości to zostało troszeczkę. Każde wino ma troszeczkę powyższone kwasowości do normy, co było do teraz. Ale to wszystko spowodowało to, że zbieraliśmy takie wina, jakie wymarzyliśmy. Bo zrobiliśmy plan, nam brakuje takie wytrawne wino, bardzo brakują słodkie wina, bardzo słodkie wina, już prawie nie mamy słodkie samorodne i wszystko to, co chcieliśmy, to zrobiliśmy. Zbieraliśmy i robiliśmy wyjątkowo aromatne, smaczne i wybalansowane wina. Ja powiem, że furmin z tamtego roku jest naprawdę wyśmienity, więc nic, tylko przyjeżdżać do Tokaju i próbować, a szczególnie polecam Wam przyjeżdżać w czasie winobrania, oczywiście cały rok, nawet w zimę, ale w trakcie winobrania jest ten piękny moment, że można popróbować winogron, które są w winnicy, pomóc winiarzowi przy okazji zbierać, a przy okazji też w winnicy spróbować i tych winogron, które są na krzaku, i później tego, co jest zamknięte w butelce, i porównać, jak to się udało. Tak. I wiesz, co nie robiliśmy? Jeszcze muskata nie spróbowaliśmy winogrona. No to idziemy próbować muskata. Szoni, czy na winobranie można sobie tak po prostu przyjechać, nazwijmy to z marszu, czy jakoś trzeba się specjalnie umawiać? Na degustację zawsze można przyjechać, jak jesteśmy w domu, ale na winobranie nie da się zaplanować dużo wcześniej, że kiedy będziemy zbierać, bo często dzisiaj decyduję, że jutro będziemy zbierali winogron. To zależy od pogody i od tego, jak winogrona są dojrzałe. Tak, jakie wino chcę z tego robić, jak winogron jest gotowy, od razu zbieramy. Czyli krótko mówiąc, żeby trafić na winobranie, to trzeba mieć trochę szczęścia, słuchajcie. No to tak jest, jak ktoś ma szczęście i w ten dzień, jak przyjedzie do nas, zbieramy winogron, to zapraszamy na zbiory. Próbujcie, słuchajcie, może traficie. To jest naprawdę duże przeżycie. Teresa, ty zbierasz, czy ty filmujesz? Czekaj, filmuję, ja na razie No bo ja widzę właśnie twoją pracę, jak wygląda, wiesz? Niestety jesteś nie załamana. porywa, wiesz? Nie. Szoni niewielki pożytek ma z ciebie. Ale jakie będą piękne filmy. Zobaczcie łasuchy. Podczas winobrania trzeba uważać bardzo na palce, bo osy są wszędzie.
Niestety deszcz brutalnie przerwał to piękne winobranie w winnicy Deak w Sedmak-Borchas, ale na szczęście udało nam się zebrać prawie całego furminta, który był dzisiaj planowany do zebrania. Teraz jedziemy do domu winnego, żeby przemielić to, co zostało dzisiaj zebrane i odcisnąć sok z wina wczoraj zebranego, już przemielonego, które przeczekało dobę, było macerowane, więc będzie jeszcze ciekawsze. Poczujemy aromaty skórki. Ja się oblizuję, słuchajcie, na samą myśl, bo ja już się domyślam, co z tego powstanie. Historia wina zaczyna się na polu, no ale wiadomo, że na polu się nie kończy. To winogrono zebrane przechodzi później wiele etapów. Zobaczcie, jak one wyglądają. Teraz zaczynaliśmy tłoczyć winogrona, co zbieraliśmy wczoraj. Do teraz macerowaliśmy. Po zmielanie, po odcipułkowanie mieliśmy 28 briksów w soku, a teraz już po jeden dzień maceracji mamy 30,5. Także dużo więcej cukru odzyskamy od tej miazga. Okej. Jako że winobranie skończone, a niestety trochę popaduje, opalać się nie da, to jedziemy zobaczyć, co tam słychać w Tokaju, czyli w stolicy tego regionu. Miasto Tokaj w ostatnich latach wyraźnie pięknieje, ale nie mamy podczas odwiedzin farta do pogody. Dlatego szukamy schronienia w jednej z knajpek, Labor Bistro, bo jesteśmy już nieco głodni. Już jesteśmy po posiłku w Labor Bistro. Przetestowaliśmy specjalnie dla Was, żeby sprawdzić, jak można zjeść w samym sercu Tokaju. Tuż przy rynku jest ta knajpka, tak po przekątnej od kościoła. Ceny całkiem spore, dość wysokie w porównaniu do innych knajpek, które testowaliśmy w okolicach Tarcal, ale jedzenie jest dobre, więc jak ktoś ma ochotę, to warto. No i co? Borys? Nic, zamknięte. A, i to jest powód, że opuszczasz. Zobaczcie, co oni tutaj mają. Budka telefoniczna. I zaraz sprawdzimy, czy ona działa. Halo, Boże, słuchajcie, to działa. To nie jest popsute, ma sygnał T-Mobile. Nieźle. U nas praktycznie takich budek już nie ma. Będąc w Tokaju polecamy również spróbować węgierskiego jedzenia, a takim miejscem, które można blisko Tarcal odwiedzić, by spróbować węgierskiej kuchni, jest restauracja, w której kiedyś byliśmy i jej nazwa to się czyta Lebui Fogado. A jak jest naprawdę, to Węgrzy sami wiedzą. Tutaj na przykład można spróbować dobrej zupy gulaszowej. A to restauracja Yellow House, która znajduje się 5 km od Tarcal w kierunku na Mat. Polecamy spróbować tu lokalnego przysmaku, jakim jest zupa z suma lub zupa fasolowa, czyli yokai bablevesz. No korek 11 lat nieruszony. Ciężko wyciągać. Dzisiaj pijemy do teraz tylko furminty. Tak. To jest wino z 11 rok z winnicy Szajgu i jest późny zbiór. Ale
Ten rok był bardzo gorący też. I wino dojrzewa do takiego stopnia bez botrytysa. Tutaj nie było botrytys, tylko bardzo słodkie winogron. Wysuszone troszeczkę na krzakach. Dlatego jest taka koncentracja w tym wino, słodycz i owocowości. Pachnie na furmint absolutnie, ale czuć, że 3 lata już trzymamy w butelki zamknięte. I te aromaty bardzo wyraźne. Jest tylko jeden kłopot, bo zostało jakieś 70 butelek z tego. Już nie ma w sprzedaży. Furminty starzają bardzo dobre, jak wina w butelki, tylko odpowiednie miejsce trzeba trzymać. Chłodno, leżąco. 20 rocznik nalewałem 19 rocznik szampana. To jest pierwsze wino musujące, co robiliśmy sami. Od 4 roku już zbiory co roku zaczynamy z wino musujące. Do tego potrzebujemy wino, które nie jest tak bardzo słodkie, bo po fermentacji musimy dodać troszeczkę słodycz, co jeszcze raz fermentuje. Od tego robimy wytrawne wino. Wyfermentujemy do końca, wyklarujemy i tylko potem wlewamy do butelki. Do butelki dodajemy troszeczkę słodycz, zgęszczony sok winogronowy i drożdży. I zamykamy z kapsułką, tak jak piwo jest zamknięte. I potem zaczyna się fermentacja. Ten cukier, co dodaliśmy, fermentują te drożdże. Za miesiąc jest wino gotowe. Robi się około 6 bar ciśnienie w butelki. Potem leżakujemy, bo przez tę fermentację robią się takie osady w butelki. A te osady dają bardzo dobry smak, przysmak i robią jeszcze inne rzeczy z winem, bo bąbelki, co widzicie, będą mniejsze i łagodniejsze. Po 26 miesięcy leżakowanie na osady. I tego pijemy w momencie i dlatego jest lepsze niż te młodsze, co piliśmy przed tym, bo dużo więcej leżakowało. Wino musujące od początku robimy odmianę furminta, szczep furmint. 19 rok to też, 20 też, 21 rok też robiliśmy od tego, ale od ten rok, 22 robimy troszeczkę inny sposób. Ile procentów są sadzone furmint, Harchevelu i muskat? Bo dodaliśmy 60% furmint, 30% Harchevelu i 10% muskat do tej szampany. A teraz furmint wytrawny. Wino jest z 21 rok. Jest wytrawne, ale zostało kilka gram cukru po fermentacji. To 4 gramy tylko. To jest prawie nieuczuwalne. 21 rok charakteryzował się z więcej kwasowości w winach. I tu mamy wszystkie wina tegoroczne. Furmint charakteryzuje się z gruszkowe i jabłkowe aromaty najczęsto, ale to wino jest wyjątkowe, aromatne. Rzadko zbieramy taki aromatny furmint, jak ten rocznik jest. Także te dwa wina były zbierane jednorazowo. Harchevelu specjalna selekcja 21 rok. Jak opowiadałem, jest bratem tej wino, co przed tym spróbowaliśmy. Tylko dużo więcej botrytyzowane owoce zbierane do tego wina. W smaku czuję jeszcze więcej kwasowości, bo koncentracja jest nie tylko z cukru, a w kwasowości też. Ale bardzo dobry balans pomiędzy kwasowością i cukrem. Muszę dodać do tego wina jeszcze, jak robiliśmy, bo zbieraliśmy owoce na zwykły późny zbiór i na to wino, ale to wino nie wyciskaliśmy od razu, tylko trzymaliśmy 2 dni na skórkę. Macerowaliśmy. I dlatego czuć troszeczkę taniny, jak buźkę czujecie, jak wciąga wszystko,
To nie tylko kwasowości, to są taniny jeszcze w tego wina. Ze skórki. Skórkiem, tak. Przez tej macerację więcej aromaty jeszcze się wyciąga z owocy. I na koniec klasyczny węgierski langosz w wykonaniu niezastąpionej Brygi. Nie uwierzycie, ale początkowo sądziłem, że to pomarańczowe to marchewka, a to bardzo przyjemny cheddar. Zapraszamy jeszcze do zostawienia suba i lajka oraz kliknięcia dzwonka. I do zobaczenia w kolejnym filmie z podróży.